Күндү Күөх Ньурба улууһун олохтоохторо, барыгытын сандал саас салаллан кэлбитинэн эҕэрдэлиибин уонна кулун тутар 18 күнүгэр киэһэ 6 чааска Кыталык култуура дыбарыаһыгар күүтэбит. Бу киэһэ биһиги Сахабыт Өрөспүүбүлүкэтин бастыҥ уолаттара ыытааччылар күөн күрэстэригэр кыттыахтара. Бука бары кэлэн дуоһуйа сынньаныҥ. Итии-истиҥ эҕэрдэ Горнай улууһуттан Ньурба куоратыгар уонна ытык-мааны ыалдьыттарыгар. Ол курдук мин аатым Күн Дьөһөгөй Үрдүк Өрөгөй 2021 сыллаах Яваш конференция кылаан кыайыылааҕа буолабын. Инньэ гынан туран кулун тутар 18 күнүгэр эһигини биһиги ыҥырыахпытын баҕарабыт. Кыталык культура киинигэр кэлэҥҥит республикатааҕы 2023 сыллаах Яваш конференция күөн күрэһи көрөргүтүгэр, сэҥээрэргитигэр Эһиэхэ баар буолуоҕа илинтэн арҕааттан эр бэртэрэ, саҥаттан саҥа талаан, саҥаттан саҥа көстүү. Кэлиҥ, сылдьыҥ, дуоһуйа сынньаныҥ! Үтүмэн үөрүүлээх үтүө күнүнэн буолуохтун күндү биир дойдулаахтарбар. Мин аатым-суолум Егор Андреевич Михайлов буолабын. Мин былырыын 2022 сыллаахха Аллараа Бэстээххэ ыытыллыбыт Я ваш конференция күрэххэ кылаан кыайыылааҕынан буолбутум. Онтон быйыл 2023 сылга кулун тутар 18 күнүгэр Кыталык култуура дыбарыаһыгар эмиэ Я ваш конференция күрэххэ уолаттар кэлэннэр араас-араас улуустартан кэлэннэр дьэ киирсээри, күрэхтэһээри, дьэ хаҥарар-иҥэрэр итиэннэ бу ыытааччы уолаттар кэлэннэр күөн көрсүөхтэрэ. Онон бука бары биир дойдулаахтарбытын эһигини кулун тутар 18 күнүгэр киэһэ 6 чаастан Кыталык култуура дыбарыаһыгар бука барыгытын ыҥырабыт.